Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi kita kembali di bincang-bincang kita tentang seputar adat dan budaya di Kabupaten Solok. Hari ini kita bersama beliau Datuk Panduko Sati dari Nagari Koto Gadang Gugut, Kecamatan Gunung Talang, Kabupaten Solok. Datuk, mungkin kita pada kesempatan kini ingin mencoba melihat untuk mengulang kaji. Iya. Kita cuba balik untuk pidato persembahan makan terus penyerah malapulai. Kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Minta ampun ambo kepada Allah, maaf diminta kanan banyak nenek mamak pangulu nan gadang bersahabat lah. Nan berpucuk sabana bule nan baurek sabana tunggang alim ulama jo tuangku. Jadi pandai pegaran kokoh do balang jo ampang limo manti pegawai adat dan mudo Arif Budiman. Bundo kanduang samo di dalam. Menyurai di atas pintu mengarang di tapak tangan Joko melompek ba si tumpu mencancang bari bandasan. Di datui tibonyo sambah sekali. Sapatah rundiang nan lalu saujuk sambah jo simpuh sabarek muka nan piawai. Nan raco luruh main daun. Indak basibak jo basicih bukan bainggo jo bawa bateh. Apalah nan kadi persambahkan kabakai datui iolah nambak pitua datui ju. Salorong mengalilam tasabuk. Salorong mengelilambah memakai baju beluduk gandun. Joko tak dorong ambo menyambah sekali kawa beribu ampun. Mata sabuk ranah Minangkabau. Tiga luak rang katokan. Tanah data je luak agam ketiga luak 50. Luak tanah data babatu bungo setangkai basungai bakayu tarok bakampuang di balik labuh banamo sidusun tu. Balimo kaum di sinan. 5 kaum 2 balih koto, 9 koto di dalam, 2 balih koto di luar. Batabik bersawah tangah, sawah gadang setampang banih makanan nurang 3 luar. Dek aci silang nambak pangka, dek capek sirajo janang, malah tareda tatiang 2 3. Ditilik ke ruang tapi memutih cando cawan pinggan, ditilik ke ruang tangah salo menyalo cambuang ketek cangkir gadang memacah ruang. Jokok mudik lah raso taulu. Kaili lah raso tamuaro. Kurang lai ke batukut. Sentiang lai ke babilai. Nambah lebih ambil ke petambuan. Dan mujuk ko nak tarimo koma Datuk Raja Ambon. Nah, sampai dek Datuk Panduko Sati. Mbak bilang sengguh itu mula. Ya, katalah sampai batarimo. Saya rasa kile Panduko Sati. Kalau lah batarimo, saki yola nambak pi petah Datuk ju rancak kepala pakai data beragi bungo ke Cubuang. Kami memulai dari pangka eriangan dek Datuk sebelah ke ujungnya Datuk Raja Ambon. Lah bermulai Datuk Panduko Sati. Tu langsung ke menyerah berpulai lah. Ya. Mungkin itu sedikit tentang persembahan sebelum makan ya. Jadi saatnya kita dengar lagi penyerahan pidato penyerahan marapulai. Kepada Datuk Panduko Sati kami persilakan. Assalamualaikum permulaan sambah kepada pengulu jo nenek mamak sarato jo basa ampe balai ampunlah ambo dek tuanku. Tetabu kanan rapi telancang ke tengah-tengah terserak kanan rami malah tertumpah ke bakeh badan nambo seorang. Ma dirandang-randang dimasak dikirai-kirai di papa tetanggu ikan gulamo. Dibilang-bilang dicurai di papa si tambo lamo setitik berpantang hilang sebarih berpantang lupu. Kok hilang coriang di batu. Tulisan limbago tinggal juo. Tak kalau masuk dahulu di musim masuk saiswe. Nabi Adan awal pertama, Nabi Nuh Rasul kedua. Mangkok terjadi di tanah Kunyang. Tanta ke tiang aras. Tak ada teh kurisi. Kurisi bertabu intan dan podi berpermato intan biduri. Baleh jo kain suto-suto bernama Ainul Banat dan anak bidodari dalam sarugo selepan pangke. Daulat Sultan Zulkarnaini, anak Ziz alaihissalam, anak Adam yang kurang asuh 40. Mangkok bertiup lah angin si dolak-dolai. Seratus rabat jo ko capi. 100 gandang jo serunai segalo bunyi-bunyian dalam serugu. Takambang payung ubah-ubah. Tando alamat bersuku hati. Kawin jo anak Raja Ruhun. De anta tekedi Allah Ta'ala kayo sungguh. Dapat le anak laki-laki. Ma pandang-pandangilah dek Datuk. Dali sakahnya marapulai. Anak muda selendang dunia.
duduk di kasui kebesaran, di lingkungan andam balik balah, sarato dengan nenek mamak pundok kanduang samo di dalam. Pihak di Marapulai kami nangko, nan ba meneteh niro pinang, antah barai antah tidak, nan ba alu patah tatimpo, musin pobilo kabatawi. Ibola nan ba padi salibu, awak tumbuh musin terlampau, urek tagantuang kajirami, rangkiangan tinggi nan dicinto, tarimo dek datu elok-elok, yo di dalam tapak tangan, kok basalah basapo, patuka basak ma datu Raja Ambon. Dah sampai dek Datuk Padukosati. Mbak bilang senggo itulah. Katulah sampai di Datuk Padukosati. Yo bersama-sama gitu mana nimo Datuk Padukosati. Lah sampai dia Datuk Raja Ambon. Ya kok lah kabar terima dia Datuk. Ya buat menyanang bana ti Ambon mah Datuk Raja Ambon. Nah, itulah tadi rangkaian pidato Pasamba Manta menyerahkan Marapulai dari Nagari Koto Gadang Guguk. Nah, mudah-mudahan ke depan kita akan tetap menampilkan pidato-pidato adat, persamaan adat di 74 nagari yang ada di Kabupaten Solok. Mudah-mudahan kita akan coba terus membesarkan, tetap melestarikan dan juga semangat. Terima kasih kepada beliau, Bapak kami, Datuk Padukosati, seorang tokoh yang begitu peduli dan cinta akan tradisi adat dan budaya di Tanah Minang ini. Terima kasih, Mak. Mudah-mudahan lain kesempatan kita sambung kembali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.